Miejcie nadzieję! Nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy pochłania. Miejcie odwagę! Nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć ze swego stanowiska. Miejcie odwagę! Nie tę tchnącą szałę, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Myśli są moje dziś jako żeglarze na wód wielkim zbłąkanie obszarze. Wśród chmurnej nocy z wolą wiatrów płyną, ster opuściwszy, wiąwszy z wioseł dłonie, próżno wzrok silić, w mrokach nocnych tonie, jak kamień w morskiej nieprzejrzanej fali. Drogę zgubili, ku jakim zawinom lądu nie dbają, a dalej i dalej wiatr okręt pędzi i coraz nad głębią ciemniejsze, grubsze obłoki się kłębią. Zgubiłem drogę. Te gmachy przyszłości pełne wesela, ciepła i jasności, które się dźwignąć mają ku ruinie starego świata, co gnije i ginie. Chciałbym uwierzyć, lecz wierzyć nie mogę. Coraz większa pustka jest przede mną. Oczom mej duszy coraz bardziej ciemno. Dokąd iść? Nie wiem. Zgubiłem mą drogę. Zgubiłeś swą drogę? Dokąd iść nie wiesz, człowiecie XXI wieku? Nie pamiętasz? Czy nie chcesz pamiętać tego, co powinieneś? Tego, co najważniejsze? Ja przypomnę ci, posłuchaj. Niech historia pokaże ci, jakie było i jakie jest to twoje miejsce na ziemi. Kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pęta niezelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Gdyby nie głos natchniony narodowej lutni, który nie dał zmęczonym usypiać w letargu, czymże byśmy dziś byli my, nędzarze smutni, gromadką niewolników na publicznym targu, narodem bez przyszłości, bez celu, bez cześci, którym Pan jego gardzi, chociaż czasem pieści. Wprawdzie by nas żywiła szczodrzej polska gleba, a plon nasz by nie poszedł na pastwę płomieni. Wprawdzie byłoby lepiej tym zjadaczom chleba, którzy się pragną tuczyć z losem pogodzeni. Lecz nad przyszłością nad naszą noc by zasnęła głucha i naród cały został bez serc i ducha. Tak pisał Adam Asnyk w 1882 roku, wyrażając swój sąd o znaczeniu poezji w życiu narodu. Szukamy dziś postaci, ideałów, wzorców, które możemy naśladować. Czy mogą nimi być ci, których działalność i życie przypadały na czasy trudne, kiedy polskość nie była w cenie, a na mapach Europy na próżno było szukać takiego państwa? Jaki program działania wyznaczyli sobie? Jakie wartości cenili najbardziej oni, uczestniczy walk powstańczych, wojen w obronie ojczystej ziemi?
Szczęśliwe ludy, gdy im w górze świeci wolnej ojczyzny widoma potęga, co darząc blaskiem najuboższe dzieci, podziemia nędzy i boleści sięga. Szczęśliwe kraje, gdzie pokoleń praca nie idzie w niwecz wśród gromów i burzy, gdzie czyn wszelki ojczyznę wzbogaca i gdzie myśl każda jej triumfom służy. Rok 1863 jest zamknięciem bohaterskiej epoki. Naród na inną zwrócił się drogę. Przyszedł do przekonania, że miłość ojczyzny powinna kierować czynnościami na wszystkich polach pracy, aby powetować wieki rozprężenia i zaniedbania. Kto żyje z plonu dawniejszych lat, przeżuwa przodków dostatki. Temu dowództwo odbierze świat, a mienie wydrą wypadki. Do tych należy jutrzejszy dzień, co nowych łakną zdobyczy. Kto się usuwa w ciszę, w cień, ten się do żywych nie liczy. Ależ zimno, zmarzłam do szpiku kości. Nic dziwnego, dopiero początek marca. Zaraz się rozgrzejemy. Łada ma ciepło, napalone w piecu. Ale, gdzie gospodarz? Chodzimy dość bezceremonialnie, a nikt nas nie wita? Przecież miał nas oczekiwać nasz drogi przyjaciel, czyż nie? Tak, pewnie zaraz będzie. Zobacz, biurko jeszcze w nieładzie, jakby dopiero od niego wstał. To żyje z plonu dawniejszych lat, przeżuwa przodków dostatki. Pisał właśnie, kiedy nadchodziliśmy. Wybaczcie, że musieliście na mnie czekać. Nie najlepiej się czuję. Jak spotkanie towarzystwa? Jak przyjęto moje projekta? Denerwujesz się? Wszystko po twojej myśli. Wybrałem zarząd główny, którego ciebie, Adamie, prezesem uczyniono. W ogóle, jakie poruszenie i zainteresowanie sprawą. Towarzystwo Szkoły Ludowej. Rad jestem, iż spełniają się moje plany. Entuzjazm ogarnął wszystkich. Ktoś z sali krzyczał, że oświata ludu to rewolucja, przed nami świetlana przyszłość. Dziś trzeba robić, nie krzyczeć. Krzykaczy u nas nigdy nie brakowało. Kolejnym krokiem naszym będzie budowa czytelni bezpłatnej. Każde dziecko i dorosły będzie miało dostęp do książek darmo, aby zachęcać do oświaty. Mamy też gotowy projekt stworzenia Domu Polskiego w Białej, Cieszynie i Ostrawie. Tak, ziemie te to cenne zaplecze polityczne i kulturowe Polski. Walczyć o nie, to walczyć o stabilne granice i o polskość. Dlaczegoż o polskość? Tam właśnie szczególnie pod naporem niemieckiej przewagi łamie się nie dość oświecony i nieuświadomiony duch polskiego robotnika, który szuka tam chleba. I w samym Krakowie dosyć roboty. Tak, ale powiat bialski i Śląsk Cieszyński stać się muszą główną troską Towarzystwa Oświatowego. Nie pozwólmy wrogim żywiołom sięgać w nasz kraj. Nie pozwólmy na wynarodowienie tego pogranicza. Tym bardziej, że sąsiaduje on z biednym Śląskiem, tak bardzo cierpiącym pod uciskiem niemieckiej przewagi. Dość przytoczyć przykład Białej, miasta w Galicji na pograniczu Śląska z uboższą ludnością polską. Posiada dwie szkoły niemieckie gminne. Polskiej ze szkoły nie ma ani jednej i dzieci muszą uczęszczać do szkół niemieckich, ulegać powolnej germanizacji. To prawdziwy wstyd, piekąca rana Galicji.
Tam musi powstać polska szkoła bez względu na koszty. Niech kosztuje 10-20 razy więcej niż na Kresach Wschodnich. Gromadzić trzeba na ten cel pieniądze wszelkimi środkami i sposobami. Szkoła w Białej rywalizować będzie z niemieckimi szkołami już wkrótce. Miejcie nadzieję! Nie, tę lichą marną, co rdze spróchniały wątły kwiat ubiera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy bohatera. Poeta był już ciężko chory, kiedy podpisywał akt fundacyjny Szkoły Polskiej w Białej. Nie doczekał realizacji swego dzieła. Pozostawił jednak dorobek poetycki i, co najważniejsze, kontynuatorów swego dzieła. Wszystkie wichry historii, ciemne chmury nad Polską były niczym w porównaniu z siłą patriotyzmu i ducha polskości tych wielkich ludzi, którzy pozostali wierni ideałom w czasie długiej, trwającej 123 lata, ciemnej nocy zaborczej. Za którą umierał dziad. Przyśniła się dzieciom Polska w purpurze żołnierskiej krwi. Szła z pola bitym gościńcem, szła i pukała do drzwi. Wybiegły dzieci z komory, przypadły Polsce do nóg i patrzą. W mrokach przyziemnych posępny czai się wróg. Dobywa ostre żelazo, z bujecką podnosi dłoń. Więc obudziły się dzieci i pochwyciły za broń. Podniosły w groźny wir bitwy zwycięski patrol swych snów i osłoniły przed wrogiem własnymi piersiami Lwów. Na progu Polski idącej pokładły na wieczny sen swych oczu modre bławaty i płowy swych główek. I oto wybuchła Polska. Wiwat! Mamy ją młodą, wolną i silną! Hurra! Wstań, Polsko moja! Strząśnij krok! Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Przez 100 lat była Polska pokutnicą, za winy lała gorzkie łzy i krew. Wróg ją katował żelazną prawicą, chcąc ducha wypluć ćwiartowanych trzew. Dziś, kiedy nieszczęść dopełnia się miara, gdy legł w popiołach domów naszych próg, stała w nas wolność, skrzesła krzepkość stara, że aż nad nami sam się zdziwił Bóg.
My młodą piersią łamiem najazd dziki. Godny praojców okazał się syn. My już nie będziem carskie niewolniki, wszak wszesza Polskę nasz ofiarny czyn. Legiony polskie, szczęśliwa drużyno, zmieniamy w ciało tęsknot złote sny. Niechaj z nas w naród mocy drogi spłyną. Legiony nasze, wszak Polska to my. Na kartach historii szczególnie zaznaczają się lata międzywojenne, pełne wytrwałej pracy i rozbudzonej nadziei na jasną przyszłość. Dla młodych to czas pracy nad przygotowaniem naukowym, dla dorosłych zaś postawy patriotycznej, manifestującej przeciw coraz bardziej podnoszącej głowę Niemczyźnie, przeciw polityce agresji Hitlera. Druga była gdzie? Pod Narwikiem. Trzecia była pod Monte Cassino. A każda jak zorza szalona, biało-czerwona, biało-czerwona. Czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina. Biało-czerwona. Zebrały się nocą flagi, flaga fladze dodaje odwagi. No nie bądź taka zmartwiona. Nie pomogą i moce piekła. Jam ciebie, tyś mnie urzekła. I nie zmogą cię bombom ni złotem i na zawsze zachowasz swą cnotę. I nigdy nie będziesz biała i nigdy nie będziesz czerwona. Zostaniesz biało-czerwona, jak wielka zorza szalona. Czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina. Najukochańsza, najmilsza. Biało, czerwone. Tak mówiły do siebie flagi i raz po raz strzelił karabin. Zrobił dziurę w czerwieni i w bieli. Lecz wołały flagi, nie płaczcie, choćby jeden strzępek na maszcie, nikt się zmienić barw nie ośmieli. Zostaniemy biało-czerwone, czerwone jak puchar wina, białe jak śnieżna lawina. Biało, czerwone. Na ogół spokojne, a wydajne życie społeczeństwa, spragnionego pokoju, zostało brutalnie przerwane wydarzeniami II wojny światowej. Dzień 1 września 1939 roku to pamiętna data. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i zachowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły rzeczywistość. Kazaliście nam w życiu szukać ideału, zaklinając słowami wieszczów i poetów, nad poziomy się wznosić na skrzydłach zapału, myślą do najtajniejszych docierać sekretów. Kazaliście nam cenić, kochać magię słowa. Kazaliście szlochać i konać z zachwytu i przed ciągle do przodu, szukając od nowa prawdy nieodgadnionej, niepojętego wszechświatu. Jednym słowem humanus zakleliście duszę, każąc przed geniuszu giąć się majestatem. I dlatego tak strasznie teraz cierpieć muszę. I dlatego jak głupi stanąłem przed światem. Trzeba nas było uczyć znienacka wyskoczyć i życie mocną łapą uchwycić za gardło, zaciśniętym kułakiem, dziuchnąć między oczy, żeby się zatoczyło i na klęczki padło.
uczyć nas krzyczeć, by być usłyszanym. Jak się wyważa rozwalone drzwi. Jak deptać, by nie być deptanym. Oswoić nam oczy strasznym blaskiem krwi. Matusz Podziemna, królowo korony polskiej, święta dziewico, pani Częstochowy. Daj nam ojczyznę, spraw, by moce boskie nas się ozwały echem piorunowym. Matusz Podziemna, daj, by nasze ręce sypnęły z atletów miliona iskrami. Uderz na alarm. Tak, by stokroć wdzięcznej okrzyk dobroni zakwit nad ustami. Gdy, Matuś nasza, już będziemy bić się. I rządziak zboże teutońskie plemię. Pamiętaj o tych, co zapłacą życiem. I zamknij oczy twoim imieniem. Zdeptali mnie hukiem obozów, tu potem i turkotem. Przeszły deszcze, stanęły mrozy, nie wiem o tem. I włożyli na mnie ciężar nad siły. Ale ja stanę na wiosnę z mogiły i zwyciężę. Przykryli mnie tysiącem tysięcy grobów i myślą, że nie ma na to więcej sposobu. A ja pod grobami świeżymi rosnę kwiatami rajskimi. Róże pęcznieją od łez i przebije się w maju biały bez. Przeminął zły czas i choć nie było chyba w Polsce takiej rodziny, która nie ucierpiałaby, która nie straciłaby najbliższych w zawierusze wojennej. Wszyscy pragnęli odetchnąć wolnością. Wspólnie przy stole. Dzielimy się chlebem i winem. I wielkich imion mówimy. Głosem ściszonym, wzruszonym. Schodzi pomiędzy nas spokój. Wielkiej świętej wiary. Jesteśmy ludźmi, przyjaciółmi. Jesteśmy poetami. Każdy wyrok Twój przyjmę twardy, przed mocą Twoją się ukorzę, lecz broń mnie, Panie, od pogardy, przed nienawiścią strzeż mnie, Boże. Wszak Tyś jest niezmierzone dobro, którego nie wyrażam słowa, więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie. My z drugiej połowy XX wieku, rozbijający atomy,
zdobywcy księżyca, wstydzimy się miałkich gestów, czułych spojrzeń, ciepłych uśmiechów. Kiedy cierpimy, wykrzywiamy lekceważąco wargi. Kiedy przychodzi miłość, wzruszamy pogardliwie ramionami. Silni cyniczni, z ironicznie zmrużonymi oczami, dopiero późną nocą, przy szczelnie zasłoniętych oknach, gryziemy z bólu ręce, umieramy z miłości. Przy szczelnie zasłoniętych oknach, gryziemy z bólu ręce. Nie mija płaczu dziecka, skrzywdzonego kota nie mija, i psa z kulawą nogą, ani motyla leżącego na szybach. Nie mija ptaka ze złamanym skrzydłem, zerwany kwiat odnoszą do domu, nad spłąkaną rówką się schyla. Gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna, żbo trawy najmniejsze podszepnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, gdzie Wisła z księżycem w Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon zygmuntowski, gdzie kamień, murawa, gdzie rośnie nam sława, gdzie miłość i radość i troski. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Właśnie tak patrzymy na świat. I takie wartości liczą się dla nas. Przeżyć najpiękniej, jak to jest możliwe, żyjąc nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Tamte dni to pożółkłe, ale bezcenne kartki kalendarza, pisane myślą i sercem. Kartki stare, ale żywe. O nich nie można zapomnieć. Żyć dla innych to żyć dla kraju, dla ojczyzny. Myśląc o Polsce, myślimy także o naszej małej ojczyźnie. Między Wisłą a Górną Notecią, ku północnemu zachodowi, ciągną się Kujawy, żyzne, urodzajne, osnute legendą historyczną o tonących w mroku dziejowych zakątkach państwa polskiego. Krajobraz Kujaw jest nostalgiczny. Szeroka, rozrzucona w bezkres płaszczyzna, w której trwa, jak to określił jeden z synów tej ziemi, Stanisław Przybyszewski, jakaś wieczna, dolegliwa tęsknota. Jan Kasprowicz, piewca Kujaw, tak pisał o naszej krainie. Chaty rzędem na piaszczystych wzgórkach, za chatami krępy sad wiśniowych. Wierzby siwe poschylały głowy przy stodołach, przy niskich obórkach. Stare chaty, nędzne, chłopskie chaty. Jak się z wami zrosło moje życie? Jak wy, proste, jak wy, bez rozkoszy. Dziś wy dla mnie wspomnień skarb bogaty, ale wspomnień, co łzawią obficie. Hej, czy przyjdzie czas, co łzy te spłoszy? 8 marca 1990 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uchwalił ustawy o samorządzie terytorialnym oraz ordynację wyborczą do rad gmin. Zaczęły kształtować się zręby samorządności. Był to okres wiary i możliwości działania. Pamiętajmy, ojczyzna to my. Oto jest dzisiejsza miara patriotyzmu. Za 7 górami, za 7 lasami są piękne i bogate kraje.
tam ekstra samochody, tam wszystko według mody, tam zawsze są urodzaje. Każdy ma swoje miejsce na ziemi, miejsce, gdzie pragnie powracać. W tym miejscu jest zawsze ciepło, bezpiecznie i śmiać się można, i płakać. Ptaki przez kontynenty do swych gniazd powracają i płot swój malby kochają. Ryby mają swoją wodę, do ula pszczoły z miodem. Do domów ludzie wracają, bo każdy ma swoje miejsce na ziemi. Galerie prac artystycznych klasy trzecie Szkoły Gimnazjalnej imienia Mikołaja Kopernika w Sławęcinku. Aktorzy: Michał Piotrowski, Kajetan Orczykowski, Aleksandra Tomaszewska, Oliwia Stefańska, Zofia Kliber, Dawid Pietruszyński, Tymoteusz Pietrzykowski, Marta Pietrzak, Marcel Nich, Mikołaj Kujawa, Karolina Gralik, Damian Praschewski, Weronika Stuczyńska, Kamil Szałecki.